Caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biak kan Pathian a sabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Daniel cauk le vawlei caan donghnak kong, pennak kong kan i hrawmmi chungin dal kuanak kan zoh lai i dal kuanak hi caang khat in caang 19 tiang kha Daniel a miphun hna ca i thla a camnak kong si. 20 in a dongh tiang kha Gabriel nih langhnak sullam a chimmi a van fianter ṭhannak kong kha si. Le a tlangpi huap in dal kuanak chungin kan van zoh dingmi hi Israel mi le Pathian velngeihnak caan timi te kha kan tlangpi si lai i Israel mi hna ca Pathian nih velngeihnak caan a chiahmi cu chung cun kum sarih harsatnak zong cu lakmi a si caah khakha kan van peh ṭhan te lai i atu hi dal kuanak kan van luhmi chung khan dal riatnak ah Media Persia le Greek pennak tiang kha tukawng le meheh in a hmuhmi le meheh ki pakhat a neimi chung in a kiak i ki pali a hong chuak ṭhan i cu pali chungin a hme bik te kha tluang a khaw ngaingai ai phorhlaw i Pathian tiang a thangchiatmi a si ti kha dal riatnak kan van chimmi chung khan dal kuanak kan van zoh cang lai i Ahasuerus fapa Darius A chuahkehnak lei in ti ahcun amah cu Media mi a si i amah cu Khaldi mi hna ram chung bawi i sermi a si. A bawi kum khatnak ah ti a bawi kum khatnak ah keimah Daniel cu ti hite hi a biapi ngaingai. Daniel cauk kan hrilhfiah lai tikah kan fianter lai tikah fian a herhmi te cu dal kuanak he zeitin thla ai thok dal riat dal sarihnak i mang a hmuh hnu in dal riatnak dal sarih kan chim cang i cu chung dal kuanak te kha keimah Daniel cu a ti. Cathiang kha ka rel ka rel i Bawipa nih profet Jeremiah sinah a chimmi bia ning in Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat kha. Hite he biapi ngaingai. Jeremiah 25 dal 11 nak ah khan fiang te kan hmuhmi cu Jeremiah nih a miphun Israel mi hna nih Pathian phunglam kha an buar i Sabbath hna kha zeihmanh ah an rel ti lo caah kum Sabbath timi kum ruk chung dinhter i kum sarih lo ram dinhter i kum sarih chung i a chuakmi thingthei kha ngakṭah le nuhmei hna tiang hrawmh ding ti i nawlbia a pekmi hna le milem biak lo ding thil vialte hna an chimmi zei an rak rel lo caah Jeremiah nih Pathian nawlbia nan buar ahcun Pathian nih ram chungah um kho loin Sabbath na ul kho loin dakaw caan saupi Pathian kut nan tuar lai cu kum 70 tiang an hrem hna lai tiah a rak chimmi Pathian cathiang kha ka rel a ti. Kha kan van pehton thiam nak hnga ding caah Daniel nih thla a cammi hi Jentail mi ca a cam a si lo ti kan theih ding mi si. Dal kuanak Daniel nih thla a cammi hi a thimmi nih Pathian nih a thimmi hna miphun Pathian miphun thiang tiah timi hna nih Pathian nawlbia an buar ruang i hremnak an in caan le sal an tan caan hi kum zeizah ko dah a rauh lai tiah vancungmi pakhat nih a hal i pakhat nih zinglei raithawinak 2300 zanlei raithawinak 2300 timi a si lai a van timi caan kha zei caan tiang dah a si hnga tiah Daniel nih hngalh a duh ngaimi kha dal kuanak ah thla a van cam i cu pinah atu ka chimmi cathiang i Jeremiah nih a van chimmi ca kha a van rel tikah Daniel a lungpup tiah hong fiangmi cu ziah. Profet nih pei Jeremiah nih pei cathiang ah pei hi Pathian lung kan lawmhter lo ruangah kum 70 hrem kan si lai i kan sualnak kha kan i ngaihchih i kan miphun hna nih Pathian hmai kha kan kawl ahcun kum 70 a hong tlin cun sal kan tannak in a kan hruai lai i Jerusalem ah a kan kirpi ṭhan lai tiah pei a rak i ṭial ko hi timi kha Cathiang Jeremiah nih a van ṭialmi kha a vun rel tikah cun Bawipa Pathian sinah Jerusalem sin sinah a chimmi bia ning in Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat. Aw, kum 70 mu ti ka ma ruat ding si. Cun ti cang thumnak ah Bawipa Pathian sinah cun nawlnak inn le rawl ulhnak inn le buri puan i a inn le vutcam i phulh in thla ka cam i hi bang in sual phuannak kha ka tuah. Zeiruangah dah Daniel cu rawl a ulh i zeiruangah dah vawlei cu ai phulh i buri puan cu ai eih tiah cun Profet nih a chimmi cathiang kha a hngalh i Pathian nawlbia kha kan buar i kan biakam kha kan zulh lo caah hi vialte harnak hi kan tong ti kha a hngalh caah Cathiang nih profet hna dih nan sualnak kha i ngaihchih in rawl nan ulh i buri puan kha nan i eih i Nan sualnak kha nan i ngaihchih ahcun Pathian nih an hremnak hna le dan an tatnak hna chung hin an hruai ṭhan hna lai i an khamh ṭhan hna lai timi bia kha a theih caah a miphun hna dihlak aiawh in Daniel cu a miphun hna caah sual phuannak in thla a cam e ti sual phuannak kha tuah. Caang linak. Bawipa, nang cu a lian a ngan i ṭih a nungmi Pathian na si. Nangmah an dawntu hna le na nawlbia a zul lomi hna sinah cun na biakamnak kha zumh awk tlak tein na zulh. Kannih cu kan sual cang kha amah ca lawng si lo he. Bawipa nangmah cu a biakam a zul zungzalmi Zeitik hmanh ah biakam a let bal lomi, zumh awk a tlakmi, ṭih zong a nung i a ṭhawngmi Pathian na si kha hngal e ti. Kannih cu kan sual cang, palhnak le ṭhatlonak kha kan tuah cang. Kannih nih nangmah cu kan in doh i na nawlbia le na phunglam hna kha hnulei kan chit hna. Daniel nih ai fian tuk cangmi cu Pathian miphun thiang, Pathian thimmi Israel miphun pi sal ah kan tan lengmang mi hi sal i an kan tlaih cuahmah ko mi hi zeidang ruangah a si lo. Pathian nawlbia kha kan buar i kan biakam kha kan let i kan zulh lo caah a si ti kha a hngalh. Sihmanhsehlaw Daniel nih a van hngalh chihmi cu Pathian biakam cu nan sual nan i ngaihchih ka sin nan kir ahcun kan khamh ṭhan hna lai, kan hruai ṭhan hna lai tiah Pathian biakam te kha a hngalh caah cute cun thla a hei cam ve nak kha si kha. Kan siangpahrang hna le kan bawi hna le kan pupa hna le hi ram chung mi vialte hna sinah nangmah min in bia a rak chimtu na sal na profet hna cu an bia kan rak ngai hna lo ee ko he Jeremiah sinah he tiah rak chim Jeremiah nih warning rak pek hna kha sihmanhsehlaw ti Daniel nih na mithiang mi hna nih na profet hna nih a hi kan ton te ko dingmi hi he tiah a rak kan chimh ko i a rak kan hngalhter ko hna nain ti an bia kan rak ngai hna lo. Maw Bawipa nangmah cu na ding zungzal ko i kannih cu kan dihlak in kan tuahmi cu ningzak a si zungzal ko. Hi sal kan tannak zongah hin a ti cu. Bawipa kan vuivai hrimhrim kan vuivai hrimhrim lo. Na palh hrimhrim lo. Na biaceihnak na na khuakhan mi hi a hmaan hrimhrim ko. Kan sual man te cu pei a si cu. Na bia kan zulh lo man te le na nawlbia kan rak buar man le na profet hna zeihmanh i kan rak rel lonak man cu pei atu hi kan zun cuahmah mi cu a si cu a ti. Sihmanhsehlaw a biakam te kha a philh lai lo cu Daniel nih khan Pathian biakam te kha. Judea ram chungah a ummi le Jerusalem khua chungah a ummi si usih, ramhla ah siseh, lamnai ah siseh, na kan ṭhekmi si usih, nangmah sinah zumh awk tlak loin khua a sami kan si ko. Khoika i a va ummi Judah mi Israel mi vialte hi ahohmanh a biakam a zul i na nawlbia kha a zulmi kan um lo caah kan cungah na tluntermi dantatnak, kan cungah na tluntermi chimhhrinnak vialte kan tonmi zong hi kan i tlakmi te a si ko ee. Ahohmanh zumh awk a tlakmi kan um hrimhrim lo te. Maw Bawipa, kan siangpahrang hna le kan bawi hna le kan pupa hna cung i ningzahnak a tlun bantuk khan kan cung zongah a tlung ve ko. Nangmah cungah kan dihlak in kan sual ko ee. Na thimmi miphun kan si nain chankhat hnu chankhat milem kan in biak tak i na nawlbia kha kan buar i na sabbath phung kha kan buar i na profet hna nih a kan chimmi kha zeihmanh kan rel bal lo i cu bantuk in kan hlan ah kan pupa cung i a rak tlungmi thil vialte kha nihin zongah kan cungah a tlung i kan dihlak in na cungah hin kan sual ko. Bawipa kan Pathian cu kan in doh nain nangmah nih cun na kan zaangfah i na kan ngaihthiam. Pathian min thangṭhat siseh. Kan miphun na miphun hna nih kan in doh. Na duh lo thil kha kan tuah. Milem kan in biak tak. Harsat caan ah nangmah kan in kawh. Thluachuah caan ah kan in philh. Sihmanhsehlaw kan nih lei kha cu kan biakam i let in kan in tlautak zungzal nain nangmah lei nih cun na biakam hi na let bal lo i na kan kawl zungzal i kan tuahmi sual zong na kan ngaihthiam cawn caah kha Jeremiah sinah dawh nangmah nih bia na rak kan kam bantukin kum 70 chung a si lai a ti kha a chim cu zei 70 a hung nai cang. Daniel nih theih cang. Na biakam te kha philh ve hlah law ka miphun hna ca i rawl ka ulnak le buripuan kai einak le vutcam kai philhnak te le ka miphun hna le kan pupa hna le kan chungkhar cio hna ca i kan sualnak ngaihthiam ding in sual ngaihchihnak na hmai i ka van langhtermi hi ka hmuh piak sawh hram ko ti ka si. Bawipa kan Pathian cu na bia kan in ngai lo. Na sal profet hna thawngin kan caah na chiahmi na phunglam cu kan zul hna lo. Israel mi vialte nih na phunglam kha kan buar i nangmah kha na bia kan in ngai lo. Cucaah chiatserh Thartanh in na sal Moses sinah na pekmi phungbia chung i a ummi chiatserhnak cu kan cungah ruah sur in a sur ti. Moses sinah na rak pekmi ka nawlbia kha nan zulh ahcun ram chungah fanu fapa ṭha kan pek hna lai. Nan lo, nan thlaici ka karhter lai. Nan lo a ei tawntu buṭit khabok vialte kha kan kilven piak hna lai. Ram chungah na ngam tein khua nan sa lai. Sihmanhsehlaw kha nan zulh lo ahcun ramdang ah sal ah nan tang ṭhan lai. Nan chungchuak fale sa tiang nan ei lai. Tiah na rak chimmi nawlbia zulh lo ruang i Moses sin i a tlung dingmi chiatserhnak na rak chim ciami thil vialte kha a ti. Pakhat lo pakhat atu hi kan cungah hin ruah bantuk ban hong sur thluahmah ko hi ti. Sihmanhsehlaw maw Pathian, cu na thinhunnak caan cu kum 70 timi te kha 70 a hong tlinter cun na miphun hna kan sualnak hi kan ngaithiam lo, na biakam ning tein Israel ah kan kir, Jerusalem ah kan kirpi ṭhan ko aw ti kha a thlacamnak cu si. Zeicahtiah nangmah cungah cun kan rak sual cang. Kanmah kongah siseh, a kan uktu hna kongah siseh, na chimmi vialte kha na tlinter i kan cung le Jerusalem khua chungah vawlei cung dihlak i a tlung tawnmi harnak vialte hna nakin a ngan deuhmi harnak kha na tlunter. Asinain Bawipa kan Pathian, na thin damternak caah zeihmanh kan tuah lo. A hmaan lo thil kan tuahmi kha kan i ngaihchih lo i na biatak kha kan zul fawn lo. Na kan hrem cuahmah bu hin dahawh a ti cu. Dantatnak kan thlun i a tlun cuahmah ko bu hin dahawh na biakam na nawlbia kha kan zulh khawh kan zulh hlei lo cu. A ngaingai te tiah cun aw Pathian nih Israel mi hna hi luat tein an ram ah umter hna i fanu fapa thluachuahnak a pek hna i an kut ṭuanmi an rian an lo thlaici a karhter i thluachuah a pek hna lio ah khan Pathian nawlbia phung le lam zulh kha a fawite. Cu caan hmanh i an zulh ti lo ahcun Pathian dantatnak caan ah Pathian phungbia zulh cu a har chinchin i a fawi bak lomi a si. Atu kan ram zong hi uknak a ṭha lo, ram a buai. Anmah bantukin sal dirhmun hmanh kan va si rih lo nain atu bantuk caan ah hin dawkaw Pathian nawlbia le phunglam zulh le nuncan ziaza daw le dinfel te hna cu a har taktak chan a si cu. Zeihmanh hi dawh hna hi a sei lo cu. Atu na hi cozah nei lo bantukin kan um. Khat lei nih le ṭha tein kan uk lo, khat lei nih le ṭha tein hual kho hlei lo kan um tikah atu ka li zong hi ka zoh i atu ram hi tia rawh mi bak hin sikan kan nei lo chin lengmang ning minung lungput a rawh chin lengmang ning lam kan van i chaw bak ah hin atu ah hin kum riat minung kum sarih minung nih khin motorcycle i tuah chom i tuai kan timi nak khi an mong he ngakchia pathum pali nak khi an phir i cuti bak cun i chawh ko cu aho nih dantat zong um hlah nu le pa nih thlauh zong um hlah A ngaingai te te Israel mi hna zong nih cun Pathian thluachuah an don i an ram chung tein um caan hmanh ah Pathian nawlbia an zulh duh lo ahcun harnak an tuah chinchin i hremnak an tuah sal an si lebang ahcun va zulh duhnak lungthin hmanh khi nei hna sehlaw an zul kho ti lo cu te sal pei an si cang cu. Hleilinak Bawipa kan Pathian nangmah nih na tuahmi thil vialte cu a hmaanmi a si. Kannih cu nangmah bia a ngai lomi kan si caah nangmah nih kannih dantat awk kha nai tim i dan cu na kan tat. Dan cu na kan tat taktak. Maw Bawipa, kan Pathian, nangmah nih na mi hna Izipt ram in na chuahpi hna nak ah khan na ṭhawnnak cu na langhter i na ṭhawnnak cu atu tiang in hngalh camcin a si ko. Kannih cu kan sual cang, kannih cu kan palh cang. Maw Pathian, nang cu na ding ko. Cucaah Jerusalem khua cungah na thinhung ti hlah. Jerusalem cu nangmah khua a si. Maw Bawipa a ṭhawngmi Pathian na si. Izipt siangpahrang chung na kan khamhtu na si. Rili sen a kan tanpitu na si. Rawl um lonak kum sawm i a kan cawmtu na si. Min mei in khuadawm in min mei in mei in a kan hruaitu Pathian na si. Na ṭhawnnak hi kan theih bak a ti. Na ṭhawnnak hi kan i fiang bak ti khi si. Sihmanhsehlaw nihin i hi dirhmun kan dir hi na nawlbia kan buar ruang le na lung kan in awiter lo ruangah kan cungah na thinhannak dantatnak na tluntermi a si. Sihmanhsehlaw maw Pathian kan nawl ko ee a ti. Jerusalem cung i na thinhunnak kha daihter ko cang. Kum 70 a tling cang lai hi. Zeicaah Jerusalem cu na thimmi na khua thiang pei a si kha ti. Na tla nangmah khua a si, na tlang thiang a si. Kan sualnak le kan pupa hna nih an rak tuahmi ṭhatlonak ruangah kan pawngkam mi hna nih na mi le Israel Jerusalem cu an kan zohchuk cang. Na tlang thiang Jerusalem, Na khuapi thiang Jerusalem kha kanmah sual ruangah miphun dang hna cuarpar ai tan lomi hna milem a biami hna man nih khan an kan zohchuk cang i zei ah an kan rel ti lo ee. A nungmi Pathian nangmah an in biatu kan sinak na ṭhawnnak kan theih kan remhpiak ṭhan ko law kan kirter ṭhan ko tiah Daniel nih a miphun hna ca i Pathian velngeihnak caan hi zei dah si zei can dah si lai hremnak caan zei can dah si lai Israel mi hna ca i Pathian velngeihnak kha a nawl i a hal i thla a camnak a si ti kha Hleisarihnak cucaah atu cu na sal ka thlacamnak le kan nawlnak cu ka ngaihpiak ko sawh. Maw Bawipa, nangmah thawng lawnglawng in na hmai cu a thiangmi na biakinn chungah tlanter ko. Maw Pathian, na hna chi law kan theihpiak law kan zohpiak law kan ṭionak le na min a pumi khua cu kan hmuhpiak ko sawh. Kannih nih dinnak kan tuahmi thawngin si hngin loin nangmah na vel thawng lawnglawng in kan thlacamnak na hmai i ka rak chuahpinak cu a si. Bawipa, thil ṭha kan tuah ve caah kan khamh kan ti lo hi ti. Na nawl kan buar ve mi caah kan khamh khamh tlak kan si ka ti lo hi ti. Nihin ah Jerusalem kan remhpiak ṭhan law, kan kirpi ṭhan law, Israel Pathian, a ṭhawngmi Pathian na sinak kha mi nih an hngalh khawhnak hnga ding caah kan khamh law kan luatter ko tiah kan nawlmi he a ti. Na vel thawng lawnglawng in na biakam a neitu miphun kan sinak lawnglawng in dawh ka hei in nawl ngam ko cu ti ka chimmi si ve. Kan ṭhat ve caah, khamhtlak kan si caah, hruaitlak kan si caah, thluachuah pek ṭhantlak kan si caah ka ti lo. Na vel thawng lawnglawng in le na thimmi miphun le bia na kan kamh vemi te thawng lawng khan pei kan nawl ngam ve ko cu. Cu kan nawlnak te cu ka hmuhpiak in ka theihpiak hram ko law a ti. Cucu na hmai i ka rak chuahpimi cu a si. Caang 19nak. Maw Bawipa thei ko. Maw Bawipa kan ngaithiam ko. Maw Bawipa ngai law tuah ko. Mi vialte nih nangmah cu Pathian na si kha an hngalhnak lai. Rau sawh hlah. Hi khua le hi mi hna cu nangmah ta an si tiah ka ti. Kan sual bu te hin kan in doh bu te hin na nawlbia kan buar bu te hin thluachuah na kan pek pomi kan i phorhlawt bu te hin kan nawl ve ko hi zei ruangah dah ka hei in nawl ngam nan hi kan si Jerusalem remh ṭhan cu ziah kan nawl ngam na tlang thiang a si ve na khualipi a si caah hi kan nawlnak le ka thlacamnak te hi ka theihpiak ko law tiah Daniel dal kuanak hi tu ka chimmi caang khat in caang 19 tiang kha Daniel nih a mi Israel mi hna caah Judah mi hna caah Pathian nih vel ngeih ding in a nawlnak kha a hal a si caah Pathian nih Daniel thlacam a lehnak le Israel mi hna caah Pathian nih velngeihnak caan zeizah dah a chiah timi kha atu caan 20 in a dongh tiang Gabriel nih a van fianter lai i cucu tutan zong ah hleice tein kum sarih a harsatnak e mithianghlim lawre kum thong pennak he ti kha a hranpa tein kan chim manh ti lai lo caah kum sarih harsatnak hna hi vawlei caan donghnak hna hi Israel mi hna Daniel nih an cai thla a cammi Pathian nih caan kong a rak hmuhsakmi kong te hin kan cawn dingmi le kan hngalh dingmi te cu si. Kha Gabriel nih langhnak sullam a chimmi. Cuticun bia ka chim i thla ka cam i keimah ka sualnak le kan mi hna an sualnak cu ka phuan i Bawipa ka Pathian hmai ah cun a tlang thiang caah cun nawlnak kha ka tuah. Thla ka cam lio ah cun langhnak i ka rak hmuh cangmi pa Gabriel kha zinglei raithawi caan ah khan khulrang ngai in ka pawngah a rak a rak zuang. Cuti Pathian sinah thla ka cam i ka thlacamnak ka theihpiak ko, Israel mi hna kan hruai ṭhan ko, kan khamh ṭhan ko, Jerusalem kan repter ṭhan ko, na biakinn thiang kan sakter ṭhan ko tiah ka nawl i thla ka cam cuahmah lio ah cun langhnak i ka rak hmuhmi kha a ti. Gabriel kha zinglei raithawi caan ah khin khulrang ngai in ka pawng ah a rak zuang. Hite hi zinglei raithawinak le zanlei raithawinak timi hi Salm chung zongah Israel mi hna tuanbia kan rel tikah Pathian an biak tikah thla an cam tikah a lang zungzalmi cu zinglei thawinak le zanlei thawinak ti hi si. Ah, ka chim lai lo ca tin ka van chim hnik lai. Tahchunhnak ah nihin ni ah Khrihfa mi nih hin a tlangpi in Khrihfa tam cem nih thla kan cam hi cu zingka kan thawhka thlacam le zan zan kan i lai thlacam le rawl ei thlacam hi va si ko ko. Rawl ei thlacam hi cu kan hei chiah lai i zingka thla kan cam ah khin zei va si tiah cun Bawipa zingka dam le lawm tein na ka thawhter i khuaceu na ka hmuhter cah kai lawm ti khi si. Kha chun nitlak ka tlon ka lennak ding caah ti hei ap khi si. Khikhi kan nih nihin ni ah kan hmanmi cu zinglei thawinak cai si hna. Zan ah thla kan cam tawnmi cu chun nitlak kan tuah sualmi um ahcun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam hong kan kilveng zan ah ti kha si i zan ah hin sual thlah raithawinak kan ti lai cu. Khikhi kan hman tawn ca zing le zan te khan fiang khawhnak hnga anmah zong nih hin mah kha kha an hman zungzal i lunglawmh raithawinak kha um i zanlei ah sual ngaihthiam raithawinak kha um. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih zong zanlei i a thihnak kha si. Zeicah sual thlah thawinak a si caah cucu zinglei raithawi le zanlei raithawi timi te kha ni thong nih le zathum zong kan va chim ṭhan te lai caah khakha zinglei thawinak le zanlei thawinak a kal um ning te kha ka van tenh ta mi si. 22 nak fiang tein ka chim i Daniel Na hngalhnak kha fianter awkah ka ra. Na thlacamnak kha na thawk tikah Pathian nih an leh. Pathian nih an dawt caah an lehnak chimh awkah atu hi ka ra. Maw Daniel, duh a nungmi Daniel, na thlacamnak kha Pathian sin i na nawlnak kha na miphun hna ca i na nawlnak le na halmi vialte kha Pathian nih a theih. Thlacam na thlacam ri khan cucu inn leh ding le van in theihter dingah hin atu hi ka ra e a ti. A sullam ka chim lio ah bia cu ṭha tein ruat tuah ti. Hngalh na duhmi vialte kha ka chim lai i a sullam kan chimh tikah hin ṭha tein ngai law ṭha tein ruat tuah. Na mi hna le na khuathiang caah zarh 70 ka chiah a si. Hihi kan peh ṭhan te lai i zarh 70 zeidah timi kha. Na mi hna ca le Jerusalem remh ṭhannak ding caah ni zeizat dah ka chiah i Israel nan ca velngeihnak caah Israel Judah mi hna nan ca i i remh ṭhannak i sersiam ṭhannak caah Pathian sa sin i nan kir khawhnak hnga ding caah nan ca i ka chiahmi cu zarh 70 ka chiah a si a ti. Khi hnuah raldohnak kha a dong lai. Kha zeidah a dong lai? Raldohnak. Zeitik in zarh 70 a dih in kan i chiah lai. Sualnak kha a dih lai. Zeitikah zarh 70 a dih tikah maw? Sualnak kha a dih lai. Hihi micheu nih zarh 70 a dih cang an ti. Zarh 70 a dih cang ahcun sualnak a dih ṭung lo. Ral doh a dih rih ṭung lo. Cucu dawh zarh 70 kha a dih rih lo caah a si cu. Le zarh 70 zeitik ah dah dih lai ti ka chim hna te lai i. Sualnak kha a dih lai, ṭhatlonak kha ngaihthiam a si lai i zungzal dinnak kha rung tlunter a si lai. Langhnak le profet bia chimnak kha a tling lai i hmun thiang bik cu chiti thuh a si lai i Raldohnak a dih lai. Sual pennak sual ṭhawnnak vialte a dih lai. Cu tik ah cun zeiti hmun thiang bik kha chiti thuh a si lai i vulei bak ah hin Nebuchadnezzar nih a rak hmuhmi milempi a ke in lung nih a van rial i pennak vialte a hrawk i a dong bal ti lomi pennak kha vawlei bak ah hmun thiang ser a si lai i chiti thuh a si lai i a rawk bal ti lomi pennak kha a dirh lai. Zeitik ah zarh 70 a dih tikah aw kha. Cucaah mah hihi thei law hngal tuah. Jerusalem cu hmasa a sining ah khan siter a siter ṭhan lai i sak a si ṭhan lai ti bia a chuah ri in Pathian chiti thuhmi bawi a chuah tiangah kha hite hi thazang kan pe ṭhan lai ṭha tein a tuah ning ka chim lai i zarh 70 a si lai te kha maw le cu zarh 70 cu a si ahcun Daniel hi thla a cam lio ah Babylon hi sal i an tan lio ah thla a cammi a si caah Pathian nih a hngalhtermi cu kha cuti a si ahcun Judah mi hna Israel mi hna nan i remh ṭhannak ding caah Pathian sin i nan kir ṭhannak ding caah nan ca i ka chiahmi caan cu velngeihnak caan cu zarh 70 a si lai. A si ahcun zarh 70 cu khoika in dah rel an thawk lai, khoika in dah kan rel thawk lai ti ahcun amah bak nih fiang tein a chim colh lai hi. Kanmah ruahnak in rel ding si lo le anmah Daniel saltannak in maw rel lai? Aw, AD in maw rel lai? BC in maw rel lai? Khoika thawk in thla rel a si lai? 25 nak ah zeiti? Cucaah ti mah hi thei law hngal tuah. Cu zarh 70 cu khoika dah rel an thawk lai ti ahcun Jerusalem cu hmasa a sining ah khan a siter ṭhan lai i sak a si ṭhan lai ti bia a chuah ri in Pathian chiti thuhmi bawi a chuah tiang ah zarh sarih a rau lai hi ka chim ṭhan te lai. Kha cuti si ahcun zeizat ti? Mah cu zarh 70 cu ti. Zarh 70 cu na rel khoika in dah rel na thawk lai tiah cun Jerusalem cu ti. Sak ṭhannak nawl, biakinn sak ṭhannak nawl, saltannak in Israel mi hna, Judah mi hna chuahnak nawl pek in Jerusalem remh ṭhan le biakinn ser ṭhannak nawl chuahmi in na rel lai i cu in khoika tiang ti Pathian chiti thuhmi bawi a chuah tiangah khan zarh sarih a rau lai e kha zarh sarih mu. Cun a ti, zarh 60 le zarh hnih chung cu hmasa a sining ah khan siter ṭhan a si lai i a khuachung lam hna le tlak hna kahcham hna cu remh ṭhan an si lai kha. Cuti a si ahcun zarh sarih in zarh 60 le zarh hnih, 62 ah zarh sarih fonh ahcun zarh 60 le zarh kua. Israel mi hna caah Pathian sin i an kir ṭhan khawh nakhnga le sual kha thenh a si nakhnga le ṭhatlonak hrawh a si nakhnga le hmunthiang kha thenh a si nakhnga le Israel mi an kir nakhnga Pathian nih an caah Velngeihnak caan a chiahpiakmi hna cu zarh 70, cu chungah cun remhṭhannak ah zarh sarih kha Pathian chiti thuhmi a hong langh i a thih tiang ah khan 62, 62 le zarh sarih fonh cu 69. Cucaah Ka van chim ṭhan te lai i Pathian chiti thuhmi a hong lang ah khan Pathian chiti thuhmi cu ho Messiah a tang ka van chim te lai. Cu tiang ah cun zarh 60 le zarh kua a rau lai ti si. Zarh khat a taangmi te kha kum sarih harsatnak ding kan timi Israel ca velngeihnak caan 70 a pekmi chungin 69 cu Messiah Pathian chiti thuhmi a thih tiangah khan zarh 60 le zarh kua a rau lai timi cu si kha ka van chim ṭhan te lai i fiang deuh hngalh khawh an zuam te lai i 26 nak zarh 60 le zarh hnih a dongh tikah cun chiti thuhmi kha ahohmanh a hmun rolhtu um loin thah a si lai. Ei sin chia lai maw? Chiti thuhmi timi cu zei anointed one cucu zei Messiah. Messiah ti cu Hebrew holh in Pathian chiti thuhmi. Cuti a si ahcun Pathian chiti thuhmi cu ho? Jesuh Khrih. Le cu zeidah a chim cang? Zarh 70 kan pekmi hna chungin a remh ṭhannak caah zarh sarih an ba Jerusalem maw? Cu hnu ah zarh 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 60 le zarh hnih a si ṭhan lai. Zarh sarih hnu ah maw? Zarh sarih hnu in zarh 60 le zarh hnihnak bak ah Pathian chiti thuhmi Messiah cu a hung lang lai i a zarh 60 le zarh hnihnak ah khan cu Pathian chiti thuhmi Messiah cu a hmun rolh ding um loin an hloh lai. Kha Jesuh Khrih a thihnak ding kha vailam i Jesuh a thihnak ding tiangah khan zarh 60 le zarh kua a si lai hih ti kha. Zarh 60 le zarh hnih a dongh tikah cun chiti thuhmi kha ahohmanh a hmun rolhtu um loin thah an si lai. A hun namtu bawi i a ralkap bu hna nih cun khuapi le biakinn cu an hrawh hna lai. Donghnak cu tilian bantukin a ra lai i ahohmanh luat khawh lomi raldohnak rawhralnak a si lai. Mah hi bak hi Jesuh nih ṭhio tufi nung timi kha si maw? Jesuh nih a chim ṭhan kha maw? Ni donghnak caan chimmi ah khan Daniel nih a rak chim chungmi ṭhio tufi nung kha biakinn thiang hmun thiang i a dir nan hmuh tikah a ti kha maw? Mi fapa rak ṭhannak caan nai ti kha hngal u. Cu na te lai. Cucaah Messiah cu zarh 60 le zarh hnihnak ah an thah lai ti kha maw? Cun a ṭhawngmi pa nih cun mi tampi he zarh khat chung a fekmi biakamnak a tuah lai i ha hite hi biapi cang 69 ah zeiti Messiah Pathian chiti thuhmi thi lai. Cu ahcun zarh khat ah ni sarih a um, zarh khat te a tang. Cu ni sarih chungah cun Khrih dotu pa ṭhiotu fihnung kha a hung chuak lai i cumi cun miphun hna he khan a thil ti khawhnak le a ṭhawnnak he zarh laifang ah khan kha Cu a ṭhawngmi pa nih cun mi tampi he zarh khat chung a fekmi biakamnak a tuah lai i raithawinak le pekchanhnak kha zarh cheu chung a ngolter hna lai. Zarh khat ah ni sarih ti zarh cheu cu ni thum le cheu. Le mah hihi atu Thazang kan peh te lai i zarh 70 kha zei sullam dah si ti kha tlawmpal te kan chim te lai i Israel mi hna kha kum 40 Kanaan ram i an vah veihnak ding caah kum khat caah ni khat in ni 40 kha Pathian nih hmuhter hna ka chim te lai. Ni 40 kha ni khat kha kum khat caan tuak si i cucu kum 40 an vah veimi hna kha ni 40 na chim. Ezekiel nih langhnak a hmuh tikah Pathian nih Israel mi hna sal an tannak kum le hrem an si lainak kum kha Kum 40 hrem an sinak dingah Ezekiel kha na khel khat lei lawng ah khin ni 40 it a ti. Cucaah cun ni khat kha kum khat lengmang in profet hrilhfiahnak ah cun a kal ti ka chim te lai maw? Cu lo ahcun zarh 70 chungah khan Daniel nih a hmuh in zarh 70 chungah khan Jesuh thih tiang kha ai khavar kho lo cu. Le mah kha fiang te a tuak ning ka van chim ṭhan te lai i Zarh chungah khan pekchanhnak kha hnolter hna lai ti. Biakinn a sannak bik hmun ah khan ṭhio tufihnung caah donghnak caan Pathian nih a timhmi cu a phak hlan tiang cuka ah cun ṭionak chuahtertu thil fihnung cu a um lai ee kha ka van hngalh lai. Hite hi ka van fianter ṭhan lai caah cu ca zeiti zarh 60 le zarh kuanak ah Messiah cu a thi lai. Cucaah Israel mi nan caah zarh khat a tang rih. Cu zarh khat chungah cun kha zarh cheu zarh khat chung kha ṭhio tu fihnung Khrih dotu pa nih khan zarh khat chungah khan mi vialte he remnak a tuah lai, lungtlinnak an tuah lai. Sihmanhsehlaw zarh cheu a hong rauh bakin miphun thiang hna Israel mi hna he khan an biakamnak kha a hrawh lai i raithawinak vialte kha a ngolter hna lai. Mah cu bak cun zeiti vulei caan a dongh hlan ṭhio tufi nung Pathian nih dan a tat hlan donghnak khuri a thlak hlan hell ram i a thlak hlan cung kha cuka cun ṭhio tufi nung cu um ko lai. Mah cu bak cu zarh 70 a van dih bakin vulei caan dongh cu vulei pennak vialte cu a dong lai i minung pennak si ti lomi Pathian pennak Khrih pennak cu a hong dir lai i kum thong pennak ti cu vawlei bang ah hin a dir lai i cu ahcun teitu a simi hna Judah mi hna lak i teitu a simi hna kha an lut ve lai e ti kha Pathian nih Daniel sinah dal kuanak a rak hmuhtermi si. Zarh 70 cu zeitindah kan tuak lai? Kum sarih harsatnak cu zeitindah kan tuak lai? Zarh sarih cu zeidah a si? Zarh 60 le zarh hnih cu zeitik caan dah si ti kha Pathian bochan in caan ṭha kan hmuh ahcun kan i hrawm ṭhan te hna lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh.